Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, yián ekkán añárar Kutufalong zará asé, Musoni zará asé, Kutufalongor modde to háile manúic beci, ar Musonir mazé manúic beci, lekin leda de Musoni loi era ekkán gorí dura duijja. Tar baade óilde hás gorí message san óilde Kutufalongor manúic edde Musonir manúic olla zará ata hañsé bosobas gorer re. Kiyólla hoilé time ibár mazé añárattú eçé hodún jinis dahá zar yián óilde, hokkán jinis loi hotá hoiyum de, eçé bútore óilde COVID-19 ya zibá biyaram solér, corona virus en hoódde, beggúne corona virus solér beci famous ehón. Corona virus ibá uggúa eén biyaram zibá Malaysiar mazé aiccé, no de añára Malaysia, añí Malaysiattú hoóidde, Malaysiat aiccé de no, cúdu duniya agagura maincóttu ehón biyaram ibá loiyóre ferecan, zar zar bóti tete. Kiyór góror manúic mori zargói de yián loi ferecan, kiyó baf maáre mori zargói de baf maáre hobor dito zai no farer. Te endilla hodún jinis loi añára beci dhoóñr issue ói táikke ehón duniya agagura. Te añára hás gorí añára ze zagar mazé 1 millionor tor uore manúic, zará 10 lakor uore manúic ek zagar mazé bosobas gorer. Te hé zagar mazé soón onora ya, zodi manúic héçe zodi honíkkattú óiye de noóile manúic hondilla gorí moribó, ekkána gorí hísab gorí soón onora. Te eçé Bangladecor mazé sorkar asé, ta official manúic ókkol asé, tar baade daktoror lainor manúic ókkol asé, health bicoy loi ham goredde, saisto bicoy loi ham goredde manúic asé, tar baade óilde samajik zará health worker asé, mane samajik secchasebok zará hoó, health worker asé, CHW, ítara ham gorer, fulic ókkol ham gorer, tar baade óilde government e ham gorer, inolla buliyóre. Onoráttu zará kempot tákon, ítarattu beggúnottú cúkuriya adai goron sa, onorálla buliyóre edún ham gorer, edún ham gorer, beggún ziín onorálla buli ham gorer de, e time ibár mazé hás gorí, onorá hono zat no sar, hon Hindu, hon Musolman, hon tuangor, hon gorib, honíkkare honíkka no sar, hon fulice hoódde onorá górot tákon, tar baade óilde sorkare hoódde onorá górot tákon, górot tákon, górottu baáre faribó emergency, honíkkattú zodi bazar sazar gorá foille ekzon, duizon endilla, ekzon zai faribó de, hás gorí ekzon, duizon no, ekzon zai faribó. Kiyólla hoilé manúic zeto ekzon, ek górottu zodi duizon, duizon manúic baár óile bazarot za forer ba hono marketot za forer, zendilla óibo, hodún manúic óibo, onorá uggúa hísab gorí soón. Tar baade óilde ar yián ekkán ehón añárattú serious issue ói giyé de kiyólla, zará añára decór mazé así, dóro ere Bangladecór mazé así, Bangladecór mazé ehón aijjar status zibá moijjé 100or uore mora, tar baade óilde mora no, hás gorí infected en hoó de, mane zará corona virus faiyé de endilla manúic beci. Te arekkán, becir bák hotá añárattú request gorá zadde beggúnoré, zará maa asó, báiyain asó, añárar maa ó asé, báiyain asé, bóinain asé, baf asé, tar baade beggúnottú endilla jinis family asé, kiyóttu nizor family asé. Te endilla hodún jinis ziín añárattú mana foribó de, héçe bútore honíkka zodi górottu baáre óite gile, onoráttu ki gorá foribó? Mask estemal gorá foribó. Mask mane añára muk en hoó de, eçé ekká hoor ziyán bañdé, yíanoré hoó, hoor ók, yíanoré mask, kinna mask ók, nize banaiyé de ók, endilla jinis. Tar baade óilde dui lombor hotá óilde añárattú át dúa foribó, adá gonthá baade baade át dúa foribó. Át dúile añára hono nuás, beggúne añára nuás fori, añára musolman hísabe añára nuás fori, nuás fori de fañs ottó fañs thaimor mazé añára bout dóilla, beggúne añára dúi bout hutum fán añárattú át biza táke. Endilla no, hás gorí añára uán yián dóri yíanolla buliyóre añárattú ki gorá foribó? Át dúa foribó adá gonthá baade baade. Tar baade óilde honíkka zodi baáre yián dóile endilla dola gorí ar honíkka tonora no táikkon ódor mazé. Dola gorí tákile onoráttu homse hom 1 óite, mane 1.5 mitar ekzonottú ekzonottú dure táa foribó. Kiyólla hoilé biyaram ibá fara de, eçé añárattú, añára Rohingyar mazé beci dhoóñr dhoóñr daktor ókkol asé, Bormattú uggúa asé daktor, Jarmanottú asé daktor, tar baade Irelandottú asé. Te endilla ókkol añára Rohingyar zará, somazottú añára bout daktor ókkol asé añára Rohingyattú. E daktor ókkole beggúne hoiyé, biyaram ibá fara de hañcittu edde de hañcattu. Hañci mane ki, añára hañcile motto añárattú entú ziín sef baáir ó, iínottú fara. Ar tar baade óilde añára zeéñtte hañccai héeñtte añárattú sef neile galottú. E jinis iínottú fara de yíanolla buliyóre añárattú kitá fori uggúa manúic hañccaile, hañcile mane 1 mitar dure tákile mottor yían ki no óibo, añárattú ar ekzonor hañsé no faraibó de yían añárattú dur giyé asé. No faraibó de yían no, añára keéngorí hoibá zibá óilde microbacteria buli hoibá, zibá virus hoó, iín óilde microbacteria, microorganism. Ziín beci guri guri iín microscope loi de dahá no za de endilla jinis iín, buijjó né? Toi onoráre iín request gorá zadde kiyólla hoilé onorá zará, beggúnottú family asé, beggúnottú sinta gorá foribó, onolla sinta goillé onor family basibó. Toi onor zodi kessú óile familyttú tension óibo. Onor zodi óile yó onor górot zaile mottor onor fuain sáin asé, onorár bái beradar asé, onorár maa boin asé, uán yián beggúnottú óibo de endilla. No óibo de endilla no, hámaka óile honikka zodi onorá infected manúicor loi zodi onorá contact goijjón de óile, mane dola óiyon de óile, át musafa goijjón, dháke giyón, endilla hámaka faraibo. Góror beggúnottú óibo. Endilla uggúa maincóttu 1 minitor bútore onor zodi zeto zon maincór loi dola óiyon, eto zon beggúnottú óibo. Minit no de, onorá manúic zaráttu infected manúic zodi ekzon óile, toi ya din Bangladecor mazé zará kemfor mazé tákon, Bangladec gúra agagura hísab goríle 1 kilomitaror mazé hísab goríle 2000 manúic táke de uggúa. Hé zagar mazé onorá age 8-10 kilomitar manúic mazé 1 millionottú aró uore manúic tákon hoódde, 10 lakottú aró uore manúic tákon hoódde, iín asán no. Moille beci dola dola moribo manúic, zodi faraile ekzonottú. Etolla bóli onoráre hókumot, tar baade óile sorkar, tar baade óile hospitalottú, fulic ókkole onoráre mana gorédde górottú no neelibálla. Górottú no neelile faida óilde, foila sátor mazé de hospital zaiyóre sek gorá no forer onoráttu. Hospitalot za no foribó. Hospitalot zaile mottor añára ki hoi, eçe hospitalot mazé zaile mottor beggúnor bout manúcor misconception asé, dóile bul buzabuzi ki, hospital zaile héntu basi no faibo, héçe hámaka injection mari mari félaibo hoibo. Foila sátor mazé. Onoráttu híyan no fan, híyan hospital za no fore fan, onoráttu híyan buza fore de, onoráttu górot táa forer. Tar baade óilde, baáre neelile biyaram ódde eçe bútore óilde, hospital za no forer, hospital zaile mottor morile onoráttu ódde zará óibo ítara hono beggún baser de endilla no, moot zará ere ítara hono basai farer de endilla no. Mane añára eçe beggún hono zane de no, hor moot hotún hobo no, añára no zani. Beggún añára musolman óileyo, Hindu óileyo, Borgo óileyo, Kiristan óileyo, zendilla óibo goi, moot zar zetún tar setún óibo, lekin bason óilde nizottú kucíc gora foribo basibálla buli ere. Toi eçe Malaysiar mazé, añí Malaysiar mazé sairgán jinis, eçe Malaysiar mazé sairgán jinis diyé de, noóile górot táko, górot no tákile ki ki óibo, noóile tuñí hospitalot óiba, hospitalor mazé mane ki biyaram óile tuñí hospitalot óiba de. Tar baade hospitalottú, zodi hospitalot no zos de óile ba biyaram no óile, rasta gáñthe zodi lof fai de óile, onorá ziyól dibo, eçe Malaysiar mazé kanun óilde ziyól dibo. Ziyól hotodin de yián ítara giyan nái, zetodin gom no óiye, mane yián biyaram, aba biyaram, ibá zibá soler, corona virus ibá zetodin fan vaccination no óiye, etodin fan hoito ere no di fare. Tar baade óilde arekkán jinis óilde, arekkán jinis óilde, noóile hobor. Hoboror hotá hoóde kiyólla, onottú hospitalot zaile basi ai fariban de hono yián hono guarantee nái. Honikka hoi no faribo guarantee asé buli ere. Te yiánolla buli ere onoráre beggúnore request gora zar, hás gori ere zará kemfot manúic asón, kemfot gicca gicca gori añárattú zetót táka forer, basa forer, hámaka beggúnottú bazar sazar gora foille beggúnottú ek górottú ezzon, górottú ezzon neeliban, ezzon neelileyó mask finiyóre neeliban, mask mane óilde hoor loi banok, kiniyóre anok, onoráttu medicalottú endilla kiniyóre dók, ar baade, ki hoó de, eçe NGO ókkole dók, endilla jinis ín estemal gora foribó, noóile on hámaka biyaram faraibo yíanolla buli ere. Te ar hodún eén manúic asé de kemfor mazé mask ziín de híin óilde fokétot rakíbolla no. Híba ar ekzonoré basaibólla no, nize basibólla. Ziyán mask hoó de yían óilde nize basibólla, ar ekzonoré basaibólla no. Ar ekzonottú óileyó one zodi mask use goille híba zodi háñcce, yé háñcce, onoráttu no faraibó. Yíanolla buli ere onorár giya, ki hoó de, ei mask ín estemal gora foredde, bebohár gora foredde. Te añára somazot, Bangladecor somazot táki, Malaysiar somazot táki, hítara ziín hoór añárattú híin ódde añárattú follow gora foribó. Zodi Bangladecitta manúic zodi kessú óile mottor buçur gori sahaijjo sohojogita beci toratori faibo. Añárattú óile ki óibo? Noóile ambulance no táibo, noóile hospital dure táibo. Mane endilla hono ekkán issue táibo, táibo. Te yián óilde añára beggúne ki hoibo? Hozar mora hoibo. Hozar mora no fán goríyore, onoráttu nizor, nize daitto loiyore, nizor family re nize sólo, ar nize nize basiyo, nizor family re baso. Ar uggwá maincóttu yó effect no fán, nize effect no fán, góror mazé tákon, zetodin beci deri no, Allaye hono in zindigi bór rakíbo de endilla no, zetodin fán asé, hétodin fán ekkána gorí onoráttu sóhi salamote tákibálla buli ere, time mozin, hotti adá gonthá baade baade onoráttu át dúa foribó. Tar baade óilde sanitizer tákile, honíkkattú zodi át Engori át giya goré de, musa goré de, endilla gorí, er uggwá sanitizer asé, ziba sanitizer buli hoó. Híba tákile híba loi át dúa no foribó, híba loi gorí loibó. Tar baade óile zodi át endilla sanitizer nái de óile beggúnottu hono sanitizer táibo no, ar nái de ítara sabon diyóre fottí adá gonthá baade baade át dúibolla kucíc goríban. Ar manúic zoma no óiban, zeçé onora górot tákon, górot tákon, baáre no zaiban. Sáidot tákile sáidot, ek sáidor baáre no zaiban, onora maribó, eçé maredde dahá zar giyar mazé Facebookot, tar baade óile ze hono social mediar mazé beci maredde dahá zar, hás gorí Indiyat de Bangladecor mazé maincóre. Iín mane zindigir mazé manúic baf maye no mare hoó de, hintu maredde endilla gorí marer. Te iín ekkána gorí báfa foribó, onoráttu nizor zindigi basa foribó, nizor zibon basa foribó, ar ekzonoré basibólla onora suzuk don, górot tákon, ar zibon nizor gán bason, ar nizor femilir gán bason. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.